No tere, seks jumalane, mis sul siin toimub? Mis on? Ma tean väga täpselt, mis püksid su seal all on ja kui sa niimoodi trenni lähed, siis teab seda iga üks. Asu võtte! Aga kus on sinu esteetiline suhtumine? Kas see ei ole apetiitne või? See ei ole väga isuäratav, jah. Saame nüüd needest pükstest ka lõpuks lahti ja paneme midagi korralikku jalga, millel oleks mõnus toetav üleosa. Et naised me suudaksime kükkida ilma, et me kardaksime, et siit miski praguneb esiteks, et mingi pragu niisama paistab või et üldse meil püksid vajuks alla, me peame kogu aeg seda üles tõstmist tegema. Vaat see on minu teema küll, et kui ma olen kuskil, ma kogu aeg siit kohtan neid pükse üles. Ja ma näen, nii paljud naised teevad seda ja mul on nii, et issand jumal, miks te lihtsalt ei võta endale kvaliteetseid pükse? Siin on su lahendus, palun. Riitasse. Okei, aga kuule, aga see on nagu mingi vanamuti korsetti. Pane need jalga ja sa näed, kui seksikas võib tegelikult olla kõrge pihaga treening püks. Okei, ma usun siin. Paneme jalga. Ja no võta need killer kingakare ja pane endale ühed korralikud osud jalga, palun. Aitäh. Vau! No mine, teine asi kohe. Ja ei ole kuskil su stringe näha enam. Natuke. Jah, no võt see on see, et sul on nüüd see pitspesu, et see paistab läbi igasugusest treenipüksist. Aga noh, saame sul õige pesu ka jalga, siis olen ta treenihunt valmis ja need jalanood, et sobivad ideaalselt sulle. Kusjuures minu arust see on kõvasti seksikam kui see korralik killer konts. Et sa näed kohe ja tunned ennast mugavalt ja see lihtsalt paistab sest välja. Nii paljud naised on oma, ma ei tea, kuskilt tasuta saadud mingi suurte lofakate T-särkidega, mis nad ei tunne ennast niis hästi, aga nad ei tea ka midagi muud peale T-särkida ja selga panna. Ja siis on näha, kui inimene ei tunne ennast treenis hästi just riietuse tõttu, et miski on liiga lodev või miski on liiga kitsas ja miski sikutab ja rinnad võbisevad ja tagumik lotendab. Et pange endale lihtsalt korralik treeniriietus selga, see teeb nagu oma töö ära, et mitte midagi siit ei paista. Me hakkame kindlasti rääkima veel, et kuidas kodus treeni teha ja kas siis kodus võib panna lotendava T-särgi selga või on seal ka oluline ikkagi ka treeniriietus, et me ei käi spordisaalis ainult ilusate riietega, vaid oleme ka kodus apetiitsed. Apetiitsed.